Lu udah download banyak sound effect, tapi lu nggak ngerti sound effect yang lu download. Goblok. Sini gua kasih tahu. Kita bahas riser dulu. Apa sih riser? Riser biasa digunakan untuk transisi dari satu adegan ke adegan selanjutnya. Kalau di film, biasanya digunakan untuk membangun ketegangan. Biasanya sebelum masuk klimaks atau masuk jump scare. Kalau di film horor. Contoh suara riser kayak gini. Contoh pengaplikasiannya kayak gini. Nah, sekarang kalau buat video selain film gimana, Bang? Biasanya riser digunakan untuk transisi sebelum kita masuk ke penjelasan penting. Atau kalau vlog travel gitu, biasanya dipakai di sebelum menunjukkan pemandangan. Contohnya kayak gini. Santai nih, gue kasih tahu cara ngakalinnya. Pertama, lo download aja guys. Oke, udah ngerti kan lu sekarang? Nah, si riser ini bisa lu kombinasikan dengan hit atau impact sesudah riser habis. Biar nggak pusing. Gini nih contohnya. Oke ya bujang, segitu dulu aja lah ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe.